Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi ya guys ya. Kali ini saya berada di toko pancing ya, peralatan pancing. Jadi saya ini mau beli itu kerekan buat oleh-oleh ya. Jadi kakak saya itu titip itu kerekan pancing. Jadi saya mau beli ini ya, masuk di toko ini ya. Nah ini tokonya ya guys ya. Ini sepeda saya. Ini keren ini guys, yang ini guys. Itu bagus ini. Lampu. どうしましょうね。多分コウマさんは P ライン。あ、これはインドネシア持って帰ります。プレゼントです。プレゼント。はい。お土産ですね。お土産。はい。それでこれで。大丈夫です。はい。で、ちょっと、巻いてください。はい。はい。お願いします。7238円。はい。はい。家でも外でも海外でもネットが快適につながるとっても便利な Wi-Fi です。月3800円です。タックルベリーの Wi-Fi を持って釣りに出かけてみてはいかがでしょうか。気になるモバイル特典のご紹介です。一つ目の特典はいつでも買取金額 20% オフ。毎月の携帯料金が節約できて買取金額もいつもより 20% 多くもらえる。これはモバイルユーザーだけの嬉しい特典です。2つ目の特典はマス割り会員ゴールド会員になれるんです。さらに契約中はずーっとゴールド会員のサービスが利用できるすごい特典なんです。タックルベリーの格安SIMと Wi-Fi はタックルベリーユーザーなら持ってて損はないモバイルです。タックルベリーモバイルの申し込みはウェブサイトから簡単に。その他にもお買い物いただきましたマス割り会員様へ先着で25周年限定プレゼントをご用意しております。受け取り条件やプレゼント品の詳細は店頭ポスターをご確認ください。売るのも買うのもGuys, jadi ini guys, tadi saya udah beli ini ya, ini Abu Garcia ini ya, ini tadi ini harganya sama itunya, benangnya. Jadi tadi saya suruh gulung ini. Semoga bermanfaat ya ini ya. Jadi ini tadi ya. Nah, terima kasih ya guys telah mengikuti vlog hari ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Aktifin loncengnya juga ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini jaringku kita.
Kita pulang, kita pulang.